tu lau fe lava le atunu olo e mau mai ai le nei a onga ia mo le upole atua ia fa felo ia tu ia te oe nei fiafi felo ia tu stina matua le ia felicita une pasi ia ole sa fai ni talo fa malolonga nei le fiafi ia le te lo le mai mo mai ia fa felo ia tu ia te oe ia le ngata ilea ia o nisi o loo whapenau whatafe ai o ngasi o no maftianga o la tautino te leo le mai mo mai ele sunga i whailaunga manon whatua ia leo a tātou whiroa i lunga o penga ngaru le ia le atua ia whatalofa fo i woma paanga ai maise le sunga i le pulo tātou TV o le TV o le malo le atua Klopo TV, Kingdom TV channel tālo whātua lo sunga Pastor Mike taimo le avanoa o lo whapenau na whasala wai tātou le upo le atua ia i nā whoi atu nuu ia o lo whapenau na hauma wai ia sanga whamanui a tele le atua ia o le malosi la ingo le atua i Samoa nei ine alofa malanga lei o tātou atua o le au tū le toi fia whamae atu le aso nei o le whiangai ngai silo na le lei o le whiangai ngai silo na le lei hallelujah tala no lo le whengainga i o tala noa i maririenga tangata e to lua. Tala no le whengainga o mele whapoiponga tau fu whengainga. Whengainga fu whapoiponga. Ia, whengainga whapoiponga ia e le tā maua le atua le tā maua. E le whate te aina tangata. Ia, pe tai o nei vai taimi ia o pula tangata ia pulata malo matua i lana fa poiponga a o tu spai o la tala no mai ele fa te ina sis e tu mau lava whengainga la lena o sia ma Abrahamo ma le atua ia o whengainga na leua iai le ui tātou o whengainga Sili na leile i tātou le iai tātou whengainga fa Abrahamo ele o iai tātou whengainga fa Mose a wasu lima whengainga ton tu spai ele se whengainga na la vea i tātou le la vea whengainga Sili na Lelei whengainga le toto Yesu Keriso. A mea umalawa sa whai whengainga tuai, o ata ia o mea moni o le atulai mai. Ia le laua, ia le lua whe tau sanga taurua. Ia le ua sapi e lo tātou whai mai tō ina, tātou sapi ai nei mao maalie. Praise the Lord. Ia o inale na vea i tātou o le whengainga whaapero amo. Ia o le atala nā le iei tātou ia Keriso Yesu. Mana o lai wha wau pēa le a fo i le mtaupu nei ina ia mai le mtaupu leo no le umo tai au fa mai le mau o tu po le main text o mtaupu le pero valu foi poono e mai a ole nei o mau e ia le fai vai Sili ia o ia le o Yesu o mau Yesu le fai vai Sili e pei ona fai o ia mapulu vanga le fengainga e Sili ona le lei o mau e Yesu le fai vai Sili pe ona fai ai o ia ma puruvanga i le whengainga e Sili ona Lelei puruvanga o le tangata e tū le wā tangata e tū le wā ia pe lau Yesu o ia na tū le wā o tātou ma le atua le fai mai o le whengainga e Sili ona Lelei a o le nei ua maua e ia le fai vai Sili e Sili e pe ona fai o ia ma puluvanga o le whengainga e Sili ona Lelei o le ua wha mauina i mea ua fola ina e Sili ona Lelei. E ina i verse nia ne whaitawina le tai ao le rautua whaitawina le New King James whapea mai. But now he has obtained a more excellent ministry inasmuch as he is also mediator of a better covenant, which was established on better promises. CEP, but now Jesus has received a superior priestly service just as he arranged a better covenant that is enacted with better promises. Better covenant, better promises. O tātou la, o le o tātou iei nei i le whengainga e Sili ona Lelei. Le o iei nei tātou i le taimil nei. Amen. Hallelujah. A le lai fia so atu le tātou tala noa. I le e perum tau poe se furu fai poe wha a wae le mawhai o na aveseina o anga sala i le toto povi poa maoti ia e ngata la tatou whasoa re tai au le tau te ngata i le e perum tau poe fitu
ia mana ia la su elo ia lo tu se per mata po fitu o le la to so o to tanto wa onga amen better covenant a better covenant ia por Feagaiga Sili ona Lelei ne we nei tanto le vai tau nei ai sa tupu mena le lua fe tau sanga tanwai o le Feagaiga tuai po le old covenant ia fai faafia fai le tau sanga toi fai le tau sanga e toi fai ma toi fai ma toi fai a le Feagaiga Lelei ne o tanto ia e kasi al fainga e le fai faalua e le mariu Iesu ko sa foi ko mariu Iesu le tau sanga e to le tau sanga toi mariu Iesu e tasel mariu Iesu ai o le marsianga lo no mariu na ia lewa o si e lo Feagaiga le mo tatou fai pula e luo suma luo le pero mata po fitu lo fa pe mai e fa pe foi ona faia o Iesu ma fa taunu unga o le Feagaiga e Sili ona Lelei Sili ona Lelei amen e fa pe foi ona faia o Iesu ma fa taunu unga o le Feagaiga Sili ona Lelei o Iesu o ia le na tusi lima i el tu la fono o ia le na tusi lima i ele o fai salamo o ia le na tusi lima i ele o perfecta ne o taunu e taunu uma ia te ia me uma pe o le luka e fafa e po e fasu ma le fafa e mai e taunu uma ia tau me uma na tusi ele o perfecta o fai salamo ma tu la fono ona wingo tu la fono ma salamo ma perfecta na tusi uma o na tu lima ia Iesu le la wa fe ma Iesu te milea ma fai al mele o le o singo le taulanga ma maliu ia ona fa taunu ai lo leina valo anga la o fai salamo la o perfecta ia ma tu la fono haleluya o Iesu la o le fa taunu uina le o le Feagaiga e Sili ona Lelei ele Sili ona Lelei Feagaiga na mua ona na soli e tangata ia o le si mea tau o singa mea tau whamaningino toto mo le whamangarino ang sala ele i Lelei tele ele ato toa ona ele le mele so la tusi le Roma tau po valu se yo fai tau ina atu le maulea ia ona tanto faso solo ile Roma tau po valu fai mo o lo ye le fai po fa pea o le nei o le se fa sala ye o ya keriso Iesu o ele sa vale la tino ai la le nganga fai po lua awa o le tu la fono le nganga o le ola o ya keriso Iesu tu sa no mai le ia tau na tu la fono le salma le o sa lo foi po tolu foi mai awa o le mea na le mafaia e le tu la fono ina ua vai ia ona o le tino ua faia lea le atua i lona au ina mai o lona lava halo ua tino tangata ngasala o le taulanga foi mo ngasala na ia faasala ina ai le ngasala i le tino o le tino Iesu nga ia faasala le ngasala o le mea leo le ngasala sa le mafai ona e vai mea sa fai ai mua le mafai tu la fono na vai mea sa fai ai tu sa tu la fono o singa me io le taulanga e fai le toto ia pole faalalo le manu ina ia mailo no toto u filang sala e vai mea na e le iso na marsianga e ono ave eseina ma ia ile ngasala tangata la le orta la no mai tu spa ia fai mai o le mea na le mafai tu la fono o le mea na le mafai tu la fono o fesili o le mea na le mafai tu la fono fai a le na mafai na ua wina mai le halo le atua ma maliu o le mea na le mafai tu la fono e le mafai tu la fono ona tau a mio tonu ina se tangata e le mafai tu la fono ona ave ese anga sala tangata aisia ona e vai mea sa fai ai ele anga vaale toto manu e ono ave ese ai anga sala tangata na le ufi lava ai fai mai na le mafai tu la fono ai awina mai lolo nalo fai mai awina mai lo nalo ua tino tangata ngasala o le taulanga foi mo ngasala la me na fai le alo le tua na ia fa sala le ngasala i lona tino fai mai na ia fa sala i nai le ngasala i le tino so le mela le la iona le mafai lava ona maua sa ta ua mio tono tangata yaso ia ona e le i mafai lava ona mangalo tangata i toto man o le toto lau Iesu le ua mafuai ona tupu mai foi mua ai fai tau foi mua fai mai ia o le nei o le aise fa sala ie o ya keriso Iesu
Aya sila le maulen tato ngata ya na lela. Haleluya ile mata upulea na tato faso ya na lela. Ile tusia kaltia. Mai o ya keriso. O ya keriso. Le tato faso ile tayao ia ile ta ua tele le vaenga na. E mafai ona tato loa. Wa tato o mai ile famanianga wa leva nga fola mai. Ale o tato yai ona o umar fata no o Yesu. So se sila wa ya keriso. Pe ya inga le me le mar me tato tal no taya. O ya keriso o le se fa sala. O le winga le mele. Ele o fa atali mai se fa sala nga mo le tangata o ya keriso. Say amen. Ele se fa sala o ya keriso lo na winga ele o fa pe o fa atali mai le afi mo tato. Ele to se fa sala nga ya o ya keriso Yesu. O ya keriso Yesu asa o malenga ngai lalo. O sa vavali la le nganga. O sa vali le nganga. Fai lo kwa o la ko nga sa vali. Kukusala le maule le mata o poeval. Male fai upuna le ile tusile ka tienta to tal no ile tayau. Amen fai pulusu maliva na fai mai. A fai foi o keriso o to e monio le fa na o to apel amo. Fa na ula le fa na u hal fa to tua wa ile pese masanga uso tamitala ngosa. Apel amo tama malana fa na ya la winga fo le fa pe fa na mai ono le fa to apel amo. Wa ya la tangata fatutu la tali o fatutu apelam o fatutu wa o la tali o fatutu apelam ele winga la fa pena ai walan ta fana win ona yeile folanga le na ui mai apelam le na manui ai tato a fai maila le maulea a fai e o ke riso o tou lo no winga e saola e moni o le fa nauta to apelamo o suli fo ke loe mamala mo mata to Samoa mana ia fa Samoa ina mele ona ai sil fiele tu fa per fa ngotang Samoa fa suli suli mai ai sa pepe ku sa fa suli o tangata fa na nau tono la inga tangata fa na nau tono la inga o suli moni na o ila ua pepe ta to anga ile suli moni ona le mele na fa ye ke riso ai au mai aperamo ta pena le tua apel amo sa ia faui mai ele manuia le anga i mai tato le la tala no ai paulo le kalsia kaltia ina ia o inu esel manuia o apel amo ya ke riso Yesu ona le se sina ui mai forfolanga mana tua mena tato amata ta ya ole o si fe ngai ngale tua ma apel amo ya lai manu tolu ia ta isilua le kene se sulima isi lua le simangu onga moilor ko malo whatever po ia ai ui mai lo le tu le va manuna le wingo nambia ua sio le tu fe ngainga le fa lango uma ia le se va nga apel amoya fa lango uma le tu le ila se suia me u fa le tu le ala u fa mai le tu a fa o ke risoto sa ola tato o suti tato fo fa na u apel am en fa na u apel amoi ele fa fine ma ele tono tu spa ye fole le fa mai e fango ngo fa pelanga ya ngo fole lo Yesu ma fa malolo ai fa mai tala Yesu ole fa fine o aperam ai le sa fine o aperam ai wo ta fa pe Yesu ono fe nginga ke lo fine fango ngo ule ela ve fe nginga te lo la sunga ke la ve ko fe nginga amen ole na veka ku fe ngai ale fa fina na le lo la lo tu Yesu va mai tatala ia o nota ia wa ku lo fa pelunga wa ku le Yesu ke mongi nga sama foinga nga lo fa pel ku si finge ai fa mai lo tala a Yesu ole a fa fine o apera amo ai ka ngong Yesu ka ma o tamai taina ele o se ele apera ai wala na tau apel amo ona ole e la vertinale el fenga le apel amo tato umala tau te la veve umai la lo fenga le na ui mai apel amo ole manuia la le o mai nu ese ole manuia na fola le atua e ui mai apel amo le la o tau suri ai oi
Leila se me tau te nau nau e fua isi mau ainga wa isi anga whai ma e amu. Ia ke sau ainga sa, ia ainga maa o lunga, ainga kau kupu a. Ia no nga ke sau ainga o kupu. Ai ke suli le ainga o tupu. A whai foi o whanau tātou o suli foi whatasi ma ke riso. Suli whatasi ma ke riso. Wa iaila o pāte kongo le vaenga ke riso. Wa e ainga le leile atua. Amen. Ia whaile lo tau ka ke ainga le leia. Ona o manuia a peramo. Hallelujah. Whai maile whai pulusu mariva. A whai foi e o ke riso o tau e moni o le whanau o tau a peramo o suli foi e tusa male mena na folofoloina. La mea folofoloina. Ale I ke nese suli man mea folofoloina. Amen. Ma ia le verse leo ke fia whai tawina. Easy, and if you belong to Christ, then you are descendants of Abraham. Because of that, you will receive all the good things that God promised to Abraham. Mea umanga polo misele atua I Abraham. Wa maua fo ia tatu. By faith. Hallelujah. Tau te maua oina uma whaamanianga na e ala I whaatu tua. Amen. Yeah. Ona tātou so mai lola ia lea I le whai upu le lusu malua o mtaupo e fitua e peru whai mai. E whaapea whai o na whai o Yesu whaataunu unga o le whengai ngai Sili o na Lelei. Hallelujah. Le ESV o lo whaapea mai. This makes Jesus the guarantor of a better covenant. E pe e whoringa mai. Wa whaamaongia Yesu le whaamaongianga ma le whorofolanga wa who in mai matu ina mai e le atua mo tātou. Lea lai whai mai ei. Ia le whaamtalanga lea. O le maula lea o le la tātou a matamata antu ai. O le whengai ngā fau po le new covenant e ala I le toto Yesu e peisi le whaatua tua I le taimina na malinge le toto Yesu. Amen. Ia mane ave se ino tātou ngasala. E le o se me fole le whaapea e whai whaalua pe kasi al whainga. Ma ele ala mai lava se singa ruanga mena ele taua mena ele infa metu spai e tau tele o le langi ono ni ngā ruanga. Ona ele se singa ruanga kusa mara ngā ruanga le Yesu. O istangata ya whaiangi ngā ruanga le lei o ka so le a o makua mawhauwhaua. Ia me whai ngā lai e whasei na I telo na istangata. To anga whai ngā ruanga te tele me whai ngā ruanga le lei. O me manga ia wai muli mai e ata ngā ruanga o tatua. Ai ka fale kongu la o le lopo feo ia ka ngaruanga. Me aka fale kongu la wa mua ka ngaruanga. A le mangai o ngaruanga le lei. Pe a fa pe ka ke malama mua le mele. Amen. New covenant is based on faith in the shed blood of Christ to take away sin. Ele I whai a whaaluan me le nga whai whakas. Le sile me tauna le sa wha mamafa tai au le whai to wha mamafa. Ia I loa ua umana ave ese Yesu a tātou wangasa. He took our sins. Wa uma. Umanga ave ese Yesu a tātou wangasala. Ioane mta mo whai po lusu mana iwa. Manga ia kako whai kaua mea ngā warenga o kanga wako tua kua ade whai kaua. Whai pula lusu mana iwa ioane e wanga lia mta mo. Whai pula lusu mana iwa ngai whai mai ai. O le tae au ua vaai atua Ioane ia Yesu o maliu mai a te ia. O na whaiane lea whaauta I le tamai maa moea lea tua. Na te ave sea lea ngasala ale lalolangi. E la vea koe makakou. Na te ave sea. O le whesili la. Wa umanga ave ese pea. O le kau fuafua se ave sea. Wa uma. Wa uma. Pawalan mele te toi a tātou. O le tuu iai o tātou whatou tuanga. I o tātou loa. Wa uma. Wa ave ese. Teimi nei wa tau oe o tangata o le ami o tonu o le atua ia ke riso Isu. E le toi o tātou whaapea tau langi tātou tangata ngasala. A isanga tae fia tau ia o tangata ngasala mo ki ngō wa kaun whese ia longa le alu le ole whaavau. Langa ele onkanga ngasala le ole whaavau. Nā tangata tau ami o tonu ina. E tangata ami o tonu la vio whanei whale. Woo! Ia ilo o le ami o tonu o le atua. E tusa mane mene I o le upo le atua. E le tusa mane o tātou mawhawhaunga.
Whaia whika kangaka ia ai tala no me lor upo le tua. O inai pe e toi matara tala i vole tau te oanga i le upo le tua. Ai tau te le o tatou mawhauwhaunga. Ar upo le tua ngai umei tatou. Lelei whai mai. Whahuta te mai maa moe le tōna te avesere nga sala lau lang. O Yesu la. O le whaatau nu ungone na o le forfolanga e Sili o na Lelei. Lelei ua tau tala i Ioane i. Na te avese nga sala lau lang. Maliu lo Yesu. Tau tūlai mai a whio ia le langi wa umala na ngā ruanga. A wa tūlai mai tangata o stangata wa tanga i lumo nofo ani i o le atua. Te le toe tau aluatu ma toe tau ifo atu lalo ma tūtū ma mao atu. Pe a tātou tamai te foi a laku aku kūle le amwala au longa māku sa pe kumuka ngaka i whane. Dad, kongi mea saurua kālanga le. Keri rongo fura maka. E le kai kai apo pora ka me kiki pe kumuka ngaka laku wawhe ku sao ia oi. Ska lima kālanga le dad se whana vera kapasis. E le se wha mole mole. Aisia. E no le nei mafukanga o te loa o le tama o le tina e sa sao al whaingo kala e le ise kai mea luako o isi ka makiki dad, mam malia lo fina ngalo wha amore mole lava malia lava lo fina ngalo pe maua mai sak pase se lua tala e ingi whaanga ufa e ingi makua e ingi whaanga ufa penga le ai ki ngā ala e kanga lima kala e le lava koe masa si lima kala se range maule me ko mga umia fo teste furkala esa sa alfe no fa makalang aisa o lan mafu ang o talaia ona ole vano nofo e lo le le vale fa pena uma tato va mare atua tau te le tau ifo la lo maka ko como fai falangi langi le atua falangi langi ai lava ko malanga upu Hallelujah. So ole feangainga lai le toto. Feangainga le toto blood covenant ole polo misi por folanga le atua na ia fili ai le tangata ina ia lata atu ia te ia ana ia tapena ina hala ia Kristo Yesu. Ona winga ole feangainga toto blood covenant. Lale melor blood covenant ole folanga na tapena le atua. Ina ia mawhae o na lata atu tangata ia te ia. Mawha manuia ia te latu. Te lortala polo le whaia efeso. O tau sa vāngā mamau. Ua wha lata ina mai ai i le toto Yesu Keriso. So the blood covenant is a promise made by God. Then that he will choose people for himself and bless them. Kusala le whenga le toto, o le mea lava ngata pena le atua, ina ia lata tua i tangata ia te ia. Ma wha manuia ia te lato. O le toto la leo Yesu, mai o tātou sa vāvama, o tātou lata ia te ia. Ia ilo la te lata i le atua. Nā ua e lata o no le whenga le sile mea lei o ngā sile na le lei le whenga nei, tātou lata i le atua. Say amen. Fai lo tua oi ele o toi ma maola Yehova ia tato. Sa kipi le mua ka kalonga sa fai so ia wa ma mawalunga le mea lo e fio ai. A ngai lavo ka le ulopo o kumula langi lo mama. Ne ai e te le o toi ma mao wa lata le atua ia te oi. Ngai ko kongo oi le atua. Le sile mea le inga siri ato na le leir whenga inga le lo whenga inga muambo. O na whenga inga muambo ele ia ile atua tono tangata. Ele ia ile atua tono tangata. Al whenga inga le sile na le lei. Ale o ile nganga pa ia tono tangata whātua tua. Le nganga pa ia le tono tātou. Mai Yesu a fio mai visosan. E a fio tu mau tono ia te o tau. Ele e ile si tamalo na mata no fai mai. O le nganga pa ia ngofo kongol kangaka o ngā leangar kangaka ko. E se le nganga pa ia. Ka le ropo po feo kongol kusipa ia. Pawal me fai mai Yesu e nofo tu mau le nganga pa ia tono tangata. Le sila le me silia tuai tātou. Vai, silia kako ia Mose. Silia kako ia apea fai mai. Ia la fai feng silia kako ia Mose a whano loa toto. Le winga le whamtalanga. Ona ele ia ile nganga pa ia totono tangata ia whenga tuai. Ai sa peisa whao Sofia le nganga pa ia fore. Ele peila o le taimine ia tātou. O tātou ea. Whea ia la ile nganga pa ia. Lea fio le nganga pa ia tono tātou. Pao singa whawhika au.
O kau le la ngonga le o longa si ufofonga. Ale ai tonu tātou. Le ko kongo ka kaure ngang pa ia. Amen. O le seseng, o le mela na le na Sili na Lelei le Feagaiga nei. Ona le wai ya tātou le atua. Ngai lo aso ia e amo le atola au ala fikara usala el. O le me le atola au le atua na le mamalo le atua. Tu mai le asu ma le afilunga le maunga o na le atua. Fe avea ile atola au na le atua. Fa longa atu filiskia le si kaimi ua malau le alanga isala el fa mai filiskia pe ia o ane le atola au Jehova. Fore me la ia ile mamalo le atua. Ia kai mingi ko ke leo mamongi akola au le wa kongui. Le mamalo le atua ngai kongo oi me nga lenga silinga le Feagaiga le. Me nga lenga lo silinga le Feagaiga le. Asia wa ia ile nga pa ia tono tato. Amen. O le Feagaiga la le toto. O se forfolanga na tapena ele atua. E na te whala talata tu te ngata ia te ia ma whamanuia ia te la tau. Wele si le mea e se le manga i le Feagaiga le. Whamanuia i tātou ele atua. E rola o tangata manuia. Whairo tua oi, kua oval mangui o kau. Hallelujah. E pelu le lau ta whaitau na atu le e pelu fitu lusu malua e whapea foi o na whaia Iesu. Whaia o Iesu ma whatau no unga le Feagaiga e sino na Lelei. E le pelu e fitu whai polusu mal fitu. Whai mai whai polusu mal fitu. E lea o ngā ia te ia iaso whai soo. Pei o ia whai taulanga. E mua o na whai o taulanga mo ana lava anga sala. O na whai lea mo anga sala ale no. Ua tutasi lava o na whai e ia o le mea. Ina ua avatu o ia e ia ma taulanga. Vai. Whai mai e lea o ngā ia Iesu o ngā whai ngā luanga whai taulanga o whai soo. Whai lesi kaimi koe mai. Whai lesi kaimi. Whai le kausanga. Whai le kausanga. O le mele whai Iesu. Tasi ana avatu o ia whai mataulanga. Uma mea lava. Hallelujah. E pelo se fulu whai upa tolu ma le whawhai mai. A o ia taulanga. Na wha manatu ai anga sala i lea tausanga ma lea tausanga. La whafonga mai o lea tausanga ma lea tausanga. Sa whai upa wha. A wae le ma whai na ave se ina i anga sala i le toto o povi ma oti. Whai kausanga uma. Ok ngofo ma uma whau le. Malo losi o tangata o si taulanga. Ile fia e fasi povi. Whaamu povi, lau whawhia, waso uma, lau fia kausanga uma e whaile melea. Ko anga e whangar povi wa reise povi e wa a makivara inga o whailanga taulanga li lupe. Ai a ka mau a inga o povi. A tato ma whawhaura ele e whaingo fia melea. O le whasi o le povi tausanga uma, whasi o povi aso uma. Whamangalo nga sala. Wa e tele mau taulanga e whai, tele mau sauninga e whai. A o le mea lava lea lo. O taula i le tato vai. O le Feagaiga le toto. O le mea le ina Sili na le Lelei Feagaiga o tato i le toto Iesu. Ona wa tato mautino wa tato mangalo. Wa tato mangalo. Wa tato wa taua mio tonu tato. Wa ave ese Iesu o tato wangasala. Wa e wheno lua i o tangata mama. Yeah. So o te lolan me apalai le whatua tua. I o tātou whātotua e sao ua māngalo ua ngasala. I o tātou whātotua e moni ua taua meo tonu tātou. I o tātou whātotua e moni o tātou oe ua taua meo tonu e lea tu. A leiles whātotua, kau ke wheoa i makako mawhau whau kiuti fōle. Kawai telo tangata lotu. Me fōle ngā leinga ngā ioi tangata lotu whapena te minei. E o lotu o mai kua pusa. O loko mai pusa. O aisea, la ngere o suia ma fau, ele o fafau ma fau. Ele o fau ma fau, la ma fa tau loto, o tatou mangalo ya Yesu. Ya ma fau ang sala, me fo nga sa wa fa lang sala. Sui confession. So fafau ma fau mele fa mai. Ia le liu to fota ino to loto. So peseal fina ngalo le to. E fau lo ma fau, ka ko lo le, wa agree le mele tal no mai le nganga. Fa mai le upo le tua, ua ave ese le tua tatu nga sala e ala le Feagaiga lea. Ia a o le mafau lava le kau whalakalaka i le mele. Mana o mia whātua. Ia e whātua wa e mangalo. Tālo whaelo tua o me o tā ua lava o a mio tonu le atua. Amene. Le toe amana ia le atua tā nga sala o nga ngafi.
Ka ngasala le past tense, ma le future tense, ma le present tense. O alava toi ngā ngasala ua mangalo. Whai mai whai upo e tolu ma le whare e peru se fulu. A au ia taulanga na whamana toi ngasala i le tausanga ma le tausanga whai upo e wha. A wai le mawhai. Le mawhai o na ave se ina io ngasala i toto povi moti. A o le ala le toto na mawhai o na ave e se tatu ngasala. O le toto Yesu Keriso. Amen. Mo mupe telu mo tau mo mua whai mai whai suma na iwa. A o le toto ta ua o Keriso. Ele mawhai le toto povi. Aina mawhai le toto ta ua o Keriso. Pei o lor tamai maa moe le pona lava. Le foi sono leanga. Whai mai le whapeo tania New Living Translation. E tau whai pea o le precious blood of Christ. It was the precious blood of Christ. The sinless, spotless Lamb of God. Sinless, spotless. Elei se ila, elei se ngasala. Ar tamai maa moe le tua. Saulo le tamai maa moe le tua. Elei se ila, elei se pona, elei se ngasala. Watala whea ngaila le standard lea. E ono ave e se ina ia ngasala a tato uma. O anga winga e lunga i le standard lea. Elei se ngasala, elei se ila. E mawhaila o na ave e se ina ia ngasala uma tangata lea i lama pona. Ele mawhai sau se tangata ngasala ave ese ni ngasala. Le se tangata ngasala. A e mawhai na saur tangata le eisa na ngasala. E na te whama mai. O Yesu la. Le wha mai tala tuspa ia. E le pona lava e le sona leanga. Wa tala whea ngaila mo le ave se ino o tanto wangsa. Wa tala whea ngaila o na toto. O na ele o se toto angasala. O le toto a tamu le nga sau e lava taimi o a tamu. A o Yesu e le angasala. Ele si mawhauwhaunga whapea a whaina angasala tangata mai le reisio a tamu. E o whaila Yesu e angasala. O Yesu whanau mai a Maria. Mai le ai. E sa on whanau mai Yesu i a Maria. Ai ele iui mai tangata uma o le anganga pa ia na ia na wha malu malu na tō aima ave pepe le tonu o le manawa o Maria. So e mamala le pepe le ele i mafuta Iosefa ma Maria. Ai na wha malu malu le anganga pa ia so le pepe le tonu manawa o le tinadea. E mama. Ele se tō wha lalangi o le tō wha le langi. Fa maru ifore nga pa ia mena nga mama pepe le le sana nga sala tupu mai ale nga sala makua le nga sala mali wale nga sala fa mai tala tu spai o sausa tani ele inatele i maua se me ia Yesu Keriso ole a mali wa Yesu ele i maua sa kangi se me i la Yesu. Hallelujah. The precious blood of Christ, a lamp without blemish or detect, paid in full the debts of sin. Ole toto le pona, po le toto le aise ila. O i le nga makua i no to tongi o mai tato wanga sala. Ko le ulola, pe yeise tangata e masaru salo i le mele o to tongi ina Yesu o tato wanga sala. Po le mele fa upotus pa ian to tongi Yesu tato wanga sala, ai mafafau pe tato to anga ai mafafau wanga sala pe. Fa mai Yesu yo no so, ele ni o le laulangi o tau. A fai le on la lange longa wingo kangaka e fai Yesu ren kangaka o la longei kangaka runga a tato kangaka o fea kangaka runga fai lo kwa o kangaka o le lange ren kangaka o la lange amen ele ni on la lange foi tato e moni le tau te au mau le la lange a ele fai le la lange mo tato ai sea talu le fea ngainga le sini o na lelei. O leo o tātou fia ma oni ori ai. Tātou o tangata o le langi. Amen. Ke lole si mea sini o na lelei tau ranga le. Fea ngainga le. O na ele na o le whaamanga lo hina o tātou ngasana. Ai he o yo tātou loto fuote ifo. Councils. He o yo tātou loto fuote. Tātou loto. I tātou manatuntunga. O yele marsi anga o tau ranga le. Família pergunta po iva foi pois esfuma fa ele Sili e o no fama mai no to loto fuati ai fo ai nga luenga oti ai ile toto o Keriso ele na o fama mai no nga sala le na o le fama nga luino tatu nga sala masu ele no mo tatu le o le fa va le ai e ai malesi melenga nga yo ia ile toto le fenga inga le
Olea, ole whaamamaina o tātou loto futi e ifu. Whameli whai upo su whare e pero iwa, e lea siri eo na whaamamaina o tau loto futi e ifu ai ngaluanga ia. Ngaluanga e oti ai. Ngaluanga e oti ai i le toto ke riso o le na watua o ia lea nganga e whaavavau, e whai mataulanga e le po nā i le atua, ina ia o tau au auna i le atua soifua. Le sile mea e sile mana ia, wa whaamama lo tātou loto futi e ifu. Ke lo tātou loto futi e ifu, e o ien mausi anga o le tongi olu, ma le whianga inga le. Whai mai e le sile e o le whaamaina o tātou loto futi e ifu. O le pule lo whanga ina le whampeotania o lo whape mai. So surely the blood sacrifice of Christ can do much more. Christ offered himself through the eternal Spirit as a perfect sacrifice to God. His blood will make us completely clean from evil we have done. It will give us clear conscience so that we can worship the living God. Mele lea o na sautanga tai loa whamama fo ele tuolo no loto futi eifu. E sa wa au ona le tuo. Tele whaliunga na iei au ona. Whasa mo mai au ona. Au ona lea. O le teime sa ua i ta pua i le tuo. Te loa ta pua i tuo tangata o i lo whamama ina toto. Ele ngata ua mangalo a olo no loto futi eifu. Ia e tangata tat whalong whai mai. Ia ngai kok se fia. E mama me e loko mama. A upura ka ukara mai ko ai le mama. E mama me loko mama a o le mama o mele sa upua ka o mai mele kongo le mama. A o te lola le loto tangata. Fa mama fo toto Yesu. A so tangata la o fa mama e Yesu e le toto Yesu. E au nei le tua serve. Serve means worship. Hallelujah. It will give us clear conscience so that we can worship living God. E ma whai on tātou au nei lea tō seifua, so stanga mea ngā le inga fia i se whaalongo o tō e ve i atu mo tāpua i atu lo no loto e mo tua ia. Whaalongo ina le fia mo le ori ori. Amen. O le tā ua na o me le tau te whaasoa o le whea. Nisi nā me loi, sili o na le lei o le whea ngainga le nei o tātou iai. So o le totolo Jesu Keriso, ua sa o loto mai ei tātou maile anga sala. By his blood we are freed from sin. Tato fia fio, tato sa loto me lang sala. Ah. Amen. Tangata sa loto le for nefa. Ele o toi polonga tato. A moa ka ko polonga ya Keriso Yesu. Ele o ko polonga lang sala. Ele o toi pule lang sala ya tato. Pule tato lang sala. Ai fai o Yesu tangata o lo pule lang sala. Ala sa ongon me kango ye e pule tato ile anga sala e pule ka ko pe fa ku fa fo pule ka ko pe fa sa kongu o le mai tala tu spaia o le anga sala lo ta auto faitoa e wa i mai lona mana o ya tato ai pule tato ya te ia so e aka ko fa sa ala ele se mela sa we fu se va nga fa kanga wa le sa ora sala ele sa ora sala fosi ka ko fa ka inga le sa ora sala ia on fa pengale o kinganga musulo kalima sa ora sala ia si rungo lo kalima ia kinganga musulo kalima ia ka mo fai ale nga sala ku wakulo kalima nge ya fa ngutaula ia kinganga ka musu sa ora sala fa manga va pe ia linge kong ia ko kinga mal fa ia folo le ai ele pule nga sala ka ko e pule tatou ile a sala whakakainga. A whai ar whangupia tūlou. Whai whangupia le kui. Ele pūra whangupia le ia. O ia pūra whangupia. O pūra whangupia, ele pūra whangupia. Pūra kuku ngā mole, le si lua kausanga. Kuku ale i, ele ma whai ngā sau whangupia le ke oso mo whangupia, oso ko kongu le ai. Kuku e i whangupia. Kuku e mal pepa kapa inga pe fa pe o se kipi po se pepa mumu po se vei po se ai sa ula vei po o le vei plesi mela wa e mal kaiminge ne foi no tal no toi mo mo e fai loi na ia mata alai a fa fofonga mai se au vei pi a fa fonga mai fo ie tango fieta pa ne le la o I'm serious le o fa so tu le mel nei ona e tau te loa. E or ki a polo lo whaakari kei mi kau ke vai ai. Ke lor ke lo ngase la umai.
Ai le singa senga o yai. Ia fa mai tala sto ina o matua sto ina. Tala sto ina. Maria le sunga wa o kau fa le kongu nang kanango. Fa o ya so ia mai. Ile pia makapa mai. Ma o si kele. Ma o si kele pa. Au si kele pia. Kusora wingo tala. E saura ki Apolo e whaapongi sa tangata, o ngā whai ele o tūna naunga nei, ma le ngalo e iai le asoia, e koe whaasanga mai ai. Ave whai mai le eisa kali, ave fofo le eisa kali, sau whamaloronga le eisa kali, eisa, wa leva. Wa whiu e koe kau kongo whiki wa. E whai kongo whiki rar ki Apolo. E ke leo whaapesisi ai e karangopa me loke ia mea. Ai ke iloa. O lo so fu maloloina o lo yo lava ao ai mai se le ola fa vau o lo ua yo lava ao le ola fa vau le ola fa vau ngai o lima o fo ai mai le tu ya te tatou le ola fa vau o le ola le ia Yesu a rango Yesu le kongo kako me nga le fa koi o le ola fa vau ngai kongo oi pat fi o ao amen. Melanga le taun tatou lo ua mangalo tatou wangasala. O mangalo, o mama tatou wangasala. Angasala uma whai ko ngai ua mama. Kere koe kiuti e mai mawhawhau. Po le mea ua ka mangalo, po le mea. O le mele angaringa sino na Lelei le whenga inga nei. Ona ua whaamanino mai e Yesu. Whai mai le talale le pelu se furu. Le masaino tau loto e tatou. Whai mai ua tatou sa o loto e ulu le me silo ni paia. O no lea. O le toto le whenga inga lea. Tātou sa loto e ulu le mea sila pai ala o kaonsu o kule e peru le iek. Peru mtapu sifuru. Hallelujah. Whaiupu le sumaneiva o le nei le au soe ua tātou sa o loto e ulu atu le mea sili ona pa ia o no lea. Ona o le toto Yesu Keriso. O tātou ele Yesu sa o lotonga e ulu le mea pa ia. Na o whaitau langa sili ya. O na Paul whenga tuai nei se tanga le mea silon paia na whaita ulanga. Tangata umo le nu e whatali fafo. E alu no los ta ulanga tonu. La kore ior kamarea kope ka ulanga whamangalo inga ia. A umalo nga alu le whaita ulanga whamangalo ngu. O le ngu e whakali uma mai fafo. E alu whaita ulanga i tonu folele pa o solo longo lano longa la ei whaosta ulanga. A o longa whalongo atu ia tamai fafo le o koe pa o solo. Ngai lole ilmele o kupu los ka ulanga. Wati ene akar fai kauranga o ngai le mafai e ala na oti o ngai le mafai ngā alu le pa ia se si kongu i wala wala le atana e tongi moi tatou e le sao foista ngata le ola e wha vau pea wha pe ngā le wha pela kontem tatou ai a tatou mata le whenga inga lea ua mā ngalo uma tatou le toto Yesu a whaila na le whaita luanga na alu le mea sino pa ia ai ono le toto Yesu wa kanga sosesi kangar ko inga malo makuar kama malkenge tala vou mal kako uma wa tatou sa loto ulu me sino pa ia le sile me le inga silinga le leifenga inga ngai tatou sa loto me ulu me sino pa ia ai fialo le ora fa vau ar au kako pe le sko inga au mare ala le ora fa vau ai au le afi pe fa kare suale lo sa o ye le afi ai te lo tatou o tangata o le ola e whaama. O le whenga inga silio na Lelei o leo o tatou ai nei. Le ngata ina maa ngalo tatou ngasala ai ho i to tono o tatou loto fuoti e ifo lefa me wha peotani ele i o ngaluenga e hoti ai our conscious. Kei lore, o le te lore si mele e sere a fia o tangata o latou mafofo. O latou loto. Le ki o fo sau Yesu sau Yesu kango sao ai le hao le meo. Ma Yesu a ene se isa na ngasala tongi lo sana ma. Kusa le kango sao Yesu i to tonu i loto la uria. So loko fu ke i fola la uria. Kukusa le leia masi fingere o mau. O al fingere o mau le va ai o mai loko so ma Yesu a e uinga le i mau la uria. A o mau Yesu a ese so to le isa na ngasala tongi lo sana ma. Ia ko pungo ale Yesu la ko skusi longa lima le onge volele ia fana ko pa ule sima ia ke mai ule ai fa mai Yesu a fela ori nga mai o ela tala Yesu na fai o te le fa sala fo ia te oi ai alu
O koe whaia woilo. Sa mela le ola he o me sonei. So sta ngata o Samoa ma o whaolaina o koe whaia. E whai whau o koe whaia woilo. No inga le taunto e whaia le mea saia. Sa tato wote mo. E o tato loto 40 eifo. Le nga hoke la wali ia nga maua Yesu. Wa whaama maa umari. Maa ngai e whanonga koe piua lo loto. Kilo kulea. Oka. Kilo kulea. Kwa Lelei a mea uma. O ai lava tangata sila iai whata lof. Wa isi foi meo o to tele lau keusiano. E whai longa tangata la to tangata fi iai. Kei loa, e mga o mia wha maa toto Yesu, ngā koe ngā loko whapenga, e wheiva I, aine e wheiva I, e wheiva lesi lo makura e whale e wheiva I, te lo tangata le tua, tu tusa o matangata. Amen? Sei sila lai lo kua oi. Ya, whamanu ia tele le atua ne whiawhi tatou ainga mai mo mai ia maa lolo sai, ia le leo mwhaun tatou maa futa, ia tatou lor whengainga lo tatou whengainga sili na Lelei. Lei se mela e masa salo e pe langi langi ia ma le ola e whaavavau. Ia I loa o tangata le ola e whaavavau. So sesi watalia le alo le atua le whai whengainga I tatou I lono toto na uai totonu oe le alo le atua uai totonu foi a te oe le ola e whaavavau. Mai le tala Ioane Apostolo le nei foi le mau o foi na mai mo tatou le ola e whaavavau o le ola leo lo ilo na alo. Le ua ia te ia le alo ua ia te ia le ola na. O le leo ia te ia le alo le atua. Ia sorry ase mea. E wale ai foi le ola e whaavau. Ai ona ua talia e tatou le alo le atua. Le ua I to tonu ia te o le alo le atua. Ia o le ola ngai whaavau. O le ola lai le alo. O le alo na wai talia. Wai le whai ngō whio kako wala. Tatou whio I fia la ia leo oia. Na ua ia o le ola whaavau. Amene ia tatou tūlai whatasi mai. Mai whatalofa I lo tua oi. Ia I loa o tangata le ola e whaavavau. Praise the Lord. Hallelujah. Tātou fia whatasi. Whai tātou ma tangata o le langi. Talu le nei whengainga o le whengainga Sili na Lelei. Whengainga na osi le vao le atua maa peramo. Ai ma mao ale sila le atua. Mo tātou no tala noa tu le tae ao. Le osi ngā whengainga le I manu e tolu. Hallelujah. Na fola le atua le suli. Fola le atua la ulele, fola le atua whaamanuyanga. Ia o le mea na tasi le tātou. Wa whai tātou masuli, le ua fulfill na whiangainga. Wa iei le langi, wa whai ma no whanga mo tātou, o umana tapena le atua le langi ma le lalulangi fau, ai maisa na whaamanuyanga wa whaamanuia ia tātou. Hallelujah. Mai le pe pelo le atua I nā mea uma. Iei lona, tātou tangata manuia. Ia I loa I lo whato tua. Peis uma mea ngei no tātou whato tua. Mela le whai mai tala le apostolo. Whai mai tala le tustala e peru. A le ai